Merka, bu debe Fred di Terra Terra, bu debe Elógio ki ta trabadja ku bo, tudu kabu ki mora bu debe, bu ba mora na nha kaza, nen 10 dóla di Londre bu ka ta paga. Abo bu sta fla di falta di rispeitu? Abo di falta di rispeitu bu kala! Bu se pamodi falta di rispeitu bu ta kala? Pamodi bo é argen di omi di dos telefoni. Bo é omi di 5 Facebook. Ami N ka raki bo não. Ami é Deus ki ta mostran ken ki é bo. Ami N tevi 6 anu na relason ku bo, só Deus ki sabe kuzé ki N pasa ku alguns amigas ki sabe. Bu ta back and forth ku mi tudu ténpu di nos vida. Bu ka ta xa leba nha vida en pas. Ami N ba pô-bu na rexinora, na korti. I sai nhas amigas ki da-m forsa pa N faze, sinon N ka ta baba. Ami N fronta ku bo tantu ki N ba pô-bu na rexinora. Bu ta paga 250 dóla di child support pamodi kantu N ngravida bu maltrata-m. Bu ta djunta ku amigus bu ta ntxiga só pra manha. Ami pa N garda na vritina. Ami pa N ka sai. Ami pa N ka viaja. Ami pa N ka vive. Ami pa N ka kume fora. Ten un kume fora ki N ta baba, bu ta xatia. Ma N sa gasta dinheru ki mi N ta trabadja. Ami dja N ten 8 anu as a health care provider, ta trabadja ku a pesoas idosas. Mi N ta faze nha dinheru trandu iventus ki N ta faze so txeu. Ala promoras di Merka. Ki ta N ta manda-s mensajen dodamenti ta djobe trabadju pa N faze extra antis N sa ta fazeba di mi. Ami N sufri ku bo ki so Deus ki sabe. N ka sa sufri mas. Ami N para sufri pa N kumesa vive nha vida antis N morre.